اللهم علمنا بما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا اللهم عافنا واعف عنا اللهم نسألك علما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما. Belê dersa me îro li ser derîkî ji deriyê fiqhê ye Kitabul Cenaiz. Deriyê cenazetê. Adeba wê, sunneta wê tiştê mekruh di heqê şopandina cenazê de. Hedîsa ewil fiqha wê Hezreti Salim kurê Abdullahê kurê Umer Xwedê jê razî bê dibêje أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم بيجي مجتيا بيخمر عليه الصلاة والسلام وحزرت أبو بكر وعمر لدو جنازة مشي جنازة لدو جنازة مشي بله شوپادنا جنازه مروف جنازه تعقیب که بێگومان دەریکیش دەریە خێرایە و دەریە ئینسان ئەخرەت وەری بیراوی و ئینسان مەزەلای وەری داوی و ئینسان دنیا چعبی دەتەعلبێ ئینسان خۆ نزیکی ئەخرەتە خۆ بکێ. الجوري حديث علماء بجن استدل بالحديث على تفضيل المشي أمام الجنازة. الجوري ظاهر حديث تê xuyakirin إنه إنسان پێشا جنازه بمشي. وهم يمشون أمام الجنازة. ومدي پیغمبر وعزتي أبو بكر عمر پێشا جنازه مشينا. لگۆری حديث جنازه وقت هذا دانين برنا مزلا. وەک ئەم ئیرۆم چ دکن ئەم چ دکن ئیرۆ ئەم جەنازێ ئەم پێشیا خۆدێن ئەم داوید بێنن ئەم جەنازەی ملێ خۆ دکن ئەم داوید بێنن li gor İmam Malik و Şafii و Ehmed werê mekruha berê berê mekruha ku mirov cenazê bê ser mezela û pêşiya xwe bimeşênê milo dûn meşe sünnet newerê sünnet Salimê kurê Abdullahê kurê Umer gumdîtiya Pêxember aleyhi salatu vesselam û du sehabiyê mezin pêşiya cenazê dimeşîn. Cenaze dawiya wa bû. Mezhebê Ebu Henîfe rehma Xwedê lê bê ew jî delîlê wan heye bêje ittîbaa cenazê mana ittîbaa yani şopadina cenazê bê pêxember cenaze şopandiye yani mirov du cenazê bimeşî yani her du jî qewl hene. لكن قول جمهور دفردا جم شافعي وأحمد ومالك جنازة قرق إنسان في شايب مشي بسكينة يعني بطرس يعني بخوف نب فخفخي وبقريفاتي وبمسكي وبارفمي حتى قوتنا بيجن لا إله إلا الله مكروهة. عرفتيش مكروهة. جنازة قالك سكينتها بي كاس نشتغلي. ذكري خواه هندر بكن. دنگي خوب جنازة رانا كن. نابج اللهم صل على سيدنا محمد. جنازة أبنانا سنة ولو ذكر جيبي. أو در ساعة ساعة عبرتها أو ساعة ساعة تفكرية أو ساعة ساعة إنسان حساب نفسه خور بك. بلي. جنازة جمع شافعية وأحمد ومالك قرأت جنازة أم البيشاي بلي. وذهب الحنفية والأوزاعي إمام أوزاعي وأبو حنيفة. قلت يا باش المذهب مدى إنسان شون جنازة بمشي؟ جنازة بيشي بي أم شون عيد مشي؟ دليل يوان قلتنا بهورتي حديثا بناك من اتبع الجنائز بي بخمر قلت يقول جنازة بشوبيني حتى خلاص بي بشي قيرات جرى قيرات وقت شيء خيرات يا. بلي. وحديثك دني مذهب حنفية هذا قلتنا في خمبر أمري مكرية بسبع بحفت عمل كارن خير وبركته. يك جوان اتباع الجنائز. شوبادنا جنازة يعني دليلة. إذن هردو مسألة هردو دريبة كرينا. لكن عموما مذهب الجمهور أم تقليدا وانتكن قولي واناك راجحة مروف بشا جنازة بمشي بسكينة بيدنك روف سسزبي حتى بقي مسألة. بلي. Hedîtha duwa ev hedîth û fiqha wê xilas hedîtha duwa Hezretê Ebû Seîd Xwedê rehma xwe lê razîbûna xwe lê kê ku pêxemberê Xweda silavê Xwedê Teala ser wî pêxembera bi timama gotiye îza raîtumul cenaza eger cenaza we dît Resûlê Ekrem gotiye feqûmû gotiye jê re rabin fela femen tebi'eha ê ku cenazê re çû fela yeclis heta tuda Bijê cenaze wextê ku birin kes li rûniştî nemîne heta cenazê dênin. Yani heta cenazê ser mezara tê ser mêşke. Heta cenaze dimeşê mirov pê re dimeşê. Cenaze danîn mirov rûnê. Cenaze meşî mirov ji ber rabê. Mirov ji ber cenazê rabê muttefeqa cem Buxarî û Muslim. Zahirê hedîthê Ulema dibêjin enne men merret bihi cenazetun cenazek di ber te ve çû welem yurid en yuşi'eha en yuşeyyi'eha nexwest wê cenazê bişopînê îşî wî heye devê dikana xwe ye dilmêja xwe de ye di bexçê xwe de ye nikarê herê فإنه يجب عليه القيام Gorî zarê hedîthê wacib e li ser te tu ji ber cenazê rabê. Eger erebe derbas bûn, eger cemaetek û karwanek derbas bû. Li sarîhil emrî çünkü pêxember emir kiriye gotiye feqûm û gotiye ji ber rabin. Yani gorî zarê hedîsê wacib e. Lakin عارض الأمر بالقيام جنازة أحاديث أخرى. حكم وجوبوني حكم إنسان واجب السرابي حديث هنا في نابي واجبة. وك حديثة إمام مسلم حضرت علي كل أبي طالب وبيخمر صلى الله عليه وسلم قام رسول الله ثم قعد. وبيخمر رابو جبر ونشت. Di vir de manayê çi ye? Mana ji ber rabê yanî rûnena. Rûnena heta cenaze derbas bê. Hezretî Elî bî pêxember rabûye rûniştiye. Belê. ومعناه كما في روايات أخرى معنى بي وك روايات حديث جو برنجي دي هاتيا إذا رأى الجنازة قام جنازة دي بيخمر ضرابو ثم ترك القيام لها بعد ذلك يعني حكم قيام دسبيك إسلامي بو. Şûnde ku cenaze derbas bû pêxember caran rûşt. Yanî însan ne wacib e, yanî însan di vir de musteheb e jê re, heqî wî de. Kêfa xwe ye. Ne emrê wacibûnê ye. Fekane la yequmu îza ra'el cenaze. Du wênake piştî îslam temekkun dilê wan de kir, eqîde saxlem bû, aleyhi salatu weselam dirûnişt. وجاء مثل هذا عن الحسن أبجي قول إمام حسن كري علي كري أبي طالب عبد الله كري عباس ترجمان القرآن إمام الشافعي بيجي شرح ما خذ لي شافعي قوتي وهذا أصح شيء في هذا الباب. بج أنت شتي درست في دريه جنازة أفا. يعني جنازة مروف نواجبش برابي. Sadece însaniyeta mirivatiya xêr e. Em tibê wacib e vê rabin bi ji şefî bijî ne wacib e. ووافقه على النسخ الجمهور ومنهم الحنفية والمالكية يعني حنفي جي ومالكي وأحمد أو جد بحديثا قلت رابن أو حديث حكمي رابية يعني عمل بينابي وروك يروي بلي. وعلل النسخ بمخالفة اليهود السبب کو حکمه واجبون رابویه جبر جنازه رابي بجف عادتا يهودي ابو يهودي جبر جنازه رابون حتى حد سينور قدسيته جبر درابون وجا جي بيدا صحابه كرام امرش بيخمك مخالف يوان بكن بله وقوله من تبعها فلا يجلس حتى توضع معناه قلتنا في خبر بالله روناني حتى جو جنازة وردانين يدل على وجوب القيام على من يتبع الجنازة. معناه في خبر قلتيا رونن حتى جو جنازة وردانين بأف قوتن شكيرة قوتن یەکی دکانا خۆ دەبێ یان دەبێ دەریە خۆ بێ یان جامیا خۆ مزگەفتە خۆ بێ. ئەv حەدیثە هان چێ نابێ ڕوونێ واجبە ژوی حەقێ وی ئینسانی سەر وی جەنازەی دمەشێ. ئێگۆ جەنازە پێرێ ئێگۆ جەنازەی رێ ملەت رێە. Rûnanê heta ew cenaze herê ser mezela dînin mêjê xwe bikin. Hinganê rûnê. Ev nakê tefsîra wê nakê. وقال الحنفية إمام أبو حنيفة مذهبي واتقوتنا ويكره لمتبع الجنازة مكروهة حق مروف جنازة تعقيب كيت شوبيني جلوس قبل وضعها مكروهة روني حتى جنازة ورداني وقيام بعدها آه پشتی جنازة جي دا ڤەشارتن مڕۆڤ درونێ ڤێجا مڕۆڤ شپێ نامینێ ئەڤ ژی قەولەکە ونحوهم الحنبلیە بەلێ سونەتێ ڤەشارتنێ ئەڤن حديث سسيا عبد الله كوري يزيد وبيغمبر عليه الصلاة والسلام چ گوتیا گو أدخل الميت من قبل رجل القبر وقال هذه من السنة. عبد الله كوري يزيد احادیث rîwayet gotine însanê mirî dema dixine qebrê de neşkêlekaya ji ber lingî wî û dişemitênin yanî serê mirî ji ber lingî wî dişemitên dine cemaetê em çawa dikin miş kêleka din yanî em bijin siqintî tune ya ne çêkirina fûzakê ya na ev bêedebiya bê seyda ma hat kûre bidin na ittibaa sunnetê ya. Wallah sehabê kiram derago pêxember lingê xwe danî wir lingê xwe dayîne wir. Wallah derago pêxember av vedixwarin devê xwe tavet newî cî av jê vedixwarin. Ya wekî pêxember gotiye لتتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع ولو دخل جحر ضب لدخلتموه. گوتیه وا حقی خودی که من سنتا موندا کن و نه وکه وا کسی گو منê bost bost gaz bi gaz pey Yehûdiya fileha û her heta gon sunneta mun dakin. Got eyn têkevna çiqora kertenkelê û pey wan herin. Yani teqlîda û kafira bikin. Sunnet ev sunnet. Gerek mirov sunnetê bi cî bînê. Bê ev sunnet ne lazim û ev sunnet ne lazim. Ev sunneta sîwakê ne lazim û sunneta mirov sola bilingê rastê xwe ne lazim û sunneta çekê xwe rastê ne lazim û ne lazim û ne lazim. Kî nexwe pêxember hatiye çi aleyhi salatu vesselam? Sünneta wî ye. Xwe pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem ayet nazil biye. Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Eger hûn ji Xwedê Teala hez dikin ittîbaa min bikin. Belê. Yani insan defna wî nake ber lingî wî de ye. Ev jî gotina Îmamê Şafî û Ehmeda. Ebu Henîfe bêjêt ku da bidin bi bidin. Lakin cumhur bêjê ber lingî wî de mirov cenazê dêwa însanê ha. Belê. والظاهر أن مراده سنة النبي لأنه مرجعهم ومردهم المعهود على الإطلاق. Bijî miradê vê tiştêhan şopandina sunneta pêxember e, destûra qanûna Xwedê Teala ye aleyhi salatu weselam. Belê. وفي رواية رواية إمام مسلم ترمذي ده قلت بسم الله أختي جنازة دنا وايد مزلي ده قلت بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. بناوی خودی تعالی قوت خودی تعالی سر دین خودی تعالی و دین پیغمبری بینا. بناوی خودی تعالی بسم الله. وبالله قوت خودی. أه. وعلى ملة رسول الله. ولسر دين رسول خدا عليه الصلاة والسلام. وفي رواية من أنساني دي رواية جديدة بسم الله وعلى سنة رسول الله. بنابي خدي تعالى سنة پیغمبر. آوی ونيوري بكن. أما زنت أم تخنا أم تشي مثلا أم تخنا وردا إيجو إيجو هريك شخول قولك بيجي هريك شخول تشتكي برخوتين برا تقيتها پیغمبر بكن سنة. بسم الله وعلى ملة رسول الله. تمام ما خلاص. بله. بيجي وقد بي وقتي بشارتني تمام بنا شيخ وملا. شيء جاهل هاي بشيخ وملا. رو جنازك بشارتن اكيد قلت مو سكي لك ادراك ام گویا تيجي هرب خوين شاش كيف دسري خو بيا تجيبك نزان يا ودي وكيل تشتكي نزاني چمونه بري ميت ونه چم سر پشتاينا كبران دو قبلت قبلت بري العرشي خدي تعالى بي. دين جيفي قوت نيت بيجن. ثاني دين جيفي قوت نيت بيجن. ونهار سر مسألة من عجيبة بينا. عبرت تنيش مسألة. Sê ton ax pê dikin kes ibret nagire. Her yekî telefonekê çiteğilê û şerq û xerb, rojava rojhilat. Her yekî gotinekê dibêjî. Mal xirab berê te li mirinê qebrê ev qebra te hazir dikin. Qebra xwe bêne bîra xwe cihê te ev nakê. Ev nakê vêdê were te din. Te dielimin te jî were bimirê. Maye berê bidine ezmana. Subhanallah yani em gihana zemanekî te bêjî pêxember gotiye aleyhi salatu weselam te bê Xwedê Teala gotiye aleyhi salatu weselam te bê însanî henak haşa kerê zorê siwar bo biya xwe La hewle we la quwwete illa billah. Fa insanê mu'min gereke muteqeyyid bê girêdayî bi sunneta pêxember aleyhi salatu weselam. Sunnetê derbas neke. Muxalif sunnetê nerê. Wala filan kes gotiye filan kes yok sunneta pêxember meşim. Eger sunneta pêxember delîl tune ez îtîbaa Şafiî kim, Ehmed kim, Ebu Henîfe Malik kim. Teqlîda wan bikim. Yek bêjê ya em jî weke Şafî alim in. Bak. Ez jî weke Ebu Henîfe ma ew jî insan em jî insan in. Tu weke Şafî xwendiya, tu weke Ebu Henîfe xwendiya. Yekî dî bêjê be be ma İmamê Şafî, İmamê Ebu Henîfe em ê biya wa kirin biya pêxember bikin. Ha. Yekî gotiye îmamê ma, yekî gotiye seydakî, alimekî, go îmamê Malik werê gotiye. Go îmamê Malik werê gotiye. Vî got heyra manê pêxember werê gotiye. Ê alim alim ma zanê birsivay çi bidê. Biyê cehel go em biya pêxember bikin sallallahu aleyhi ve sellem yoksa em biya îmamê Malik bikin. Tê çi bêjê? Pirsivayê çi ye? Ez ê qewlekî bêrim, ez ê bêjim Şafî werê gotiye. Şafî gotiye mirov serê xwe mûkî şil bike, tê bêna Pêxember Pêxember gotiye gişî şil kin. Gişî şil kin. Em ê biya pêxember bikin, biya Şafî bikin. Ulema dibêjin em ê biya Şafî kin. Çunku Şafî bêhtir ji te ji pêxember fehm dike. Îmamê Malik bêhtir ji te ji pêxember fehm dike. Îmam Ebu Henîfe bêhtir ji te pêxember zanê, sunneta wî zanê. Wextê ew hedîsê tênê, ew hedîsê gorê çerçefa wê narê, mana hedîsê zanê, ehlê ziman e, zimanê erebî zanê, tê fi'lê mazî mudari' nizanê, tê ef'al û xemsa nizanê, edewat û nisb nizanê. Esma el-esma el-mewsula tu nizanê, tu mantiq tu nizanê, te hê şerh el-qeter te nexwendiye, şerh el-mughni te nexwendiye, te ji nûka tê bêjî tê rajê lîsansê tê bê ez alim im. Ma were ya, ma hakeza turidu el-ibil. Niha lo deveh tê nav daniya bû. Ev ilm e emanet. Em ê teqîda Şafî û Ehmed û Malik bikin, çunku ew bêhtir ji me ji pêxember fehm dikin. Ji me ji bêhtir zanin. Her yekî ji wana kê bi 10,000 hedîs ezber kiriye fiqh û metin û zanin hedîsa got zane hedîsekê zan û hedîs kî gotiye bavî kî ye ê jê re gotî kî ye ev hedîs ev însanê hana kê hedîs jê tê gotin a na hedîsê qebûl e ne qebûl e derew kir derewa nakê mudelis e ne mudelis e yani şehade zû yani derewa dikê derewa nakê Şta ilmê hedîsê ilmekî kûr e. Belê gelî bira. Hedîsa siya hurmeta laşê miriya. Hazretê yani Aişe Xwedî Teala ji wê û dê û bavê razî bê gotiye. Ku pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem silavê Xwedî Teala ser wî timamê pêxembera bin gotiye. Kesru azmil meyîtî ke kesrihi heyya. Şikenandina şikenandina hestiyê miriya weke şikenandina hestiyê saxa ya. Vê ewkê te mezela kola te tirbe kola te hestî dît neherifîne. Te'dil hestî neke. Pêxember gotiye şikenandina hestiyê wî weke însanekî sax di destî bişkenînê. Guneh ew guneh, eyn ew guneh. Cînayet ew cînayet e. Çênabê hurmeta wî nake tê tê bimeşê yekî emrî 80 sal ha 70 sal hê eqil negirtiye. Wallah heftê emrî 70 sala li ser mesela ser mesela pal dê dirûnê. Êk jê xutêv moz bi emr moz newerdkî rehmetullah cehla. Heta ku herê çiyakî ji xêra hasil ke ser mesela Wê were çiyakî ji guneha jî bênê mala xwe. Aleykum selam. Çênabe insan pêl tirbakê. Çê nabe însan ser mezela rûnê. Çê nabe însan ser mezela xwe dirêj kê. Çê nabe însan dora mezela tewaf kê. Çê nabe tiştî ha neke. Ne caîz in. Ne caîz in. Haram ev tiştî han. Peygamber gotiye sallallahu aleyhi ve sellem لأن يجلس أحدكم على جمر فتحرق ثيابه فتخلص إلى جلده خير من أن يجلس على حافة أو رواية شفير قبر. Mirov li ser kumurê rûnê, çekê mirov biqetîne, bigihê iyarê mirov, goştê mirov, hestiyê mirov, xêrtir e mirov alo haşa qula xwe dêne ser mezelê. Li erdê rûn ser mezela rûne ne guneha. Pêl mezela neka. Hûn zanin mezhebê me Şafiiya çi dibêje? Dibêje insan ser mezela sunneta solê xwe jêkê bimeşê. Vegerine kitêbê Şafiiya û ne Şafiî ne. Hakî ne mezela xwaz dimeşê, guş bi qundira dimeşê. Em nabê heram e, ema edeb e. Sunneta pêxember dimeşî, solê xwe diraştî de got bil teadil alemîne wê. Hazreti Ömer radiyallahu anhu rojê meze yek veşartin, pê mesela ha meşartin, yekî dirajê keverekî qetek mermer têxibin ser wî de. Çi mermer dixê bin serî wî de? Ana insanekî rakevê tê mermer têxê bin serî de. Hazreti Umar radiyallahu anhu weke helê hedîta rivayet kin mesneda go insan demem Umar dimir Umar raşte kulmek axa sor xiste bin serî de olo cihî xweş dikir. Biner ku Umar got çawa rehmêl win saxat kir rehmêl miriya jî kir. Vî mîrat yaştı qetek mermer xist bi serî de. Hêne ne werê wî sünnet haya sünnetê bişopînin çima muxalifê sünnetê dikin muxalifê sünnetê nekin. Ev derêkî ji derêkî ji derêkî fiqhê ê cenaze em ser tiştexilin. Van tişt gereka insan vê bêlgiha bistênê. Pêxember gotiye, Şikenandina hestiyê miriya mîna şikenandina hestiyê saxa ye. Em ê werin hedîsê û fiqha hedîsê û şerh hedîsê. الاستنباط قال العلماء علماء بجن حرمة المؤمن بعد موته باقية كما في حياته بجي قدر قيمة مريا دمينه پشتی گو دمرن وک قدر قيمته گو ساغ بن. چه نابێت خەبەرا ژوارە بدێ ئەگەر ساغ بوویت خەبەرە تویش خەبەر نادێ رسول الله صلى الله عليه وسلم بسكنه أبو جهل والناس كن والوناي بشرتنا أبو جهل كيا فرعون ايش فرعون يومتي حزيتي عكرمة كوري أبو جهل ميدانك نما قشوري نكت تخوينا صحابي كرام دا ميدانك نما جیک نما گوازیت نگا صحابه پیرکاوی خدای تعالی شي راضي به هات جن پیغمبر گویا رسول الله کو عکرمه قومي ويا خلق مكهية وارا فيا يا رسول الله امان بدي بلا توبك فقري بلا ايمان بخدي بين فقري Pêxember iznayî daye û pêxember gotibûn Îkrîma kurê Ebû Cehel kodê bînî bikujin. Gotî hûn kodê bînin Îkrîma bikujin. Xirab xirab. Qatil qatil. Eşqiya eşqiya. Zimanî dirêj dirêj. Xwe Teala me bê xatirî bî. Te'dek hane İslamê. Elmuhum rivayeteke dî bijî pêxember şaşka xwe daye Hezretê pîreka wî nake. Hezreti Resul dayî de biriya hatiye ka gihayê ku dê heta Îkrîma dîtiye gotî gotî vegera îmanê Xwedê bîne Xwedê Teala te efû kir pêxember aleyhi salatu weselam gotiye be werê mî efû kir. Got ku pêxember xwîna min hedir kiriye yanî xwîna min rijandiye min li ku dê bînên bikujî. Ku ez delîlekî bînim min pêxember tu efû kirî. Pê raştî şaşka pêxember aniye jê re sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela me nava. Îkrîma tê pêxember çi gote sahabê kiram? Got ana Îkrîma wê bê û nî bikuje nî parçe kin. Nexêr ne ji exlaqê pêxember. Kesî ne ji exlaqê pêxember. Got atakum Îkrîmeta taiba û Îkrîme hatiye tewbe kiriya. Fela tesubbu abahu bavî miriya Ebu Cehel miriya got xebera ji Ebu Cehel nedin. Goye got xebera ji Ebu Cehel redin pêxember got zê pê de bixeydim. Fe inna. Sebbe Eba Cehlin la yedurruhu ve yedurru Ikrime. Hûn xebera ji Ebu Cehil re bidin, Ebu Cehil di mezela xwe de xeber eziyetê nagihîne, zaten ezab de ye. Ema ê eziyetê dibîne kî ye? Lawkî wî ye. Ha, mine kafir e kafir. Yekî kafir e pêxember ku xebera jê nede. Zaten cezayê xwe dît, ceza û nîfaqa. Fa ulema dibêjin hurmeta miriya piştî ku dimirin daîm dibêne weke hurmeta ku sax bê. Ya duwa. Çênabe însan qebrekê bikolê herê li hestî bavêjê. Çênabe qebrekê bikolê hestî dirxê. Weke dibîn Hindistanê, Tîbit aliyê hinek gotî evê agirperest li Endonezya wan, Malezya wan hene miriyê xwe derdixin. Saxîtî diveşê, dikira cama de saxîtî ro çekê wan wan. Hingî însan wê qebrekê bikolê. Qebrekê wextê ku xwedênekê însanê han cînayeteke otopsî were vî însanî derxê. Ew bêjin bi erebî bi teşrîh vekirina laşî wî nake. Caîz e. Yan vî însanî hanakê di erdekî de veşartina xwedî erd izna wî nedaye. Ji heqê xwedî erd heye bê cenazeyê xwe derxe. Ne mulkê wa ye. Heta Îmamê Ehmed rehma Xwedê lê be di mesnedê xwe de Bêşêna însan di erdê xeyrî xwe de li mêşkê bê zinawî. Mezhebê Henabîla. Heta Ehmed radiyallahu anhu bêje însanekî di kirasê wî de dirhemekî heram hebî bi Xwedê mêjeyê qebûl nabe. Mezhebê Ehmed bin Henbela. İmamê Ehl-i Sunne. Îca însanê mu'min gereke mirov laşî dernexê. Ha. Illa hukmekî şer'î tesîlek serê hebê. Heya ku hestî saxlem e. Lê ku hestî riziya, nexwanê çûye, yani însan yani ilmu indallah hani deh sala, 15 sala aşiwa naş namîne. Illa ulema, illa ewliya, illa salih. Wallahi bêlaşiya wek xwe dimîne. Enbiya. Hurmetu îzaletil qebrî an mewdi'ihi. Ji mana hedîsê Asiya çênabê mirov wî qebrê ha cihê de gihîşkê. Ji vir bênê vir. Azana. Belê. Xwedê Teala Azze ve Cel me tevde qebûl bike inşallah. Allahu Teala me bixê sebê hidayetê wesileta rehmê û bereketê. اللهم ربنا أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا عن طاعتك من الغافلين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين.